Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kureueng seumangat lagèe. Poh 10 Piala Donya gurèe. Final. Kata Rasul, halo. Assalam ismun min asma'illah. Salam adalah satu nama daripada nama-nama Allah. Fafsyu bainakum, maka sebarluaskan olehmu di antara sesama. Umi, halo. Walaupun jauh dalam pandanganku, tapi engkau selalu dekat di hatiku. Kukirimkan sekali lagi, mungkin ada sinyal di sana, ya. Jangan kau cuekin diriku. Walaupun tidak disunatkan salam yang kedua, tapi kukirimkan untuk persahabatan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk rhot seumangat walaupun ujeuen, rahmat, kecuali banjir. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Wa fi hadisil ukhra, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, neujadikan jamaah kamoe bak malam nyang berbahagia nyoe sebagai jamaah nyang Droeneuh rahmati. Sebagaimana kamoe meusapat bak teumpat nyang berbahagia nyoe nyang lagèe nyoe rupa, ya Allah, beuneupeusapat kamoe di dalam syeuruga Droeneuh bersama kekasih Droeneuh, ya Allah, junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kami tidak pernah melihat wajah-Mu, ya Rasulullah, tetapi Engkau selalu memanggil dan menyebut nama kami. Bahkan Engkau membela kami ketika berada di Yaumil Mahsyar yang matahari sejengkal di atas kepala. Maka pantas dan layak lisan kita membasahi dengan memperbanyakkan selawat kepada junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo, Mi. Halo. Blah nai lé beuh. Nyambung. Halo. Ada ke halo, bèk halo ka kheun. Hai ka seuôt. Halo. Hai. Hai, hai. Oke. Jadi, untuk menyemarakkan suasana, semoga Allah redakan hujan sebentar. Selesai acara kita, Allah turunkan kembali hujan. Dengan zikir dan dengan tahmid yang kita baca bersama-sama pada malam nyoe, semoga Allah peupirang hujan siat barang sijeuem siteungoh. Umi, Bapak, adik-adik lôn bandum, kita berzikir sebentar barang tiga kali. Mau nggak? Mau ya? Untuk menyemarakkan suasana. Lôn baca ilèe, alheuh nyan droeneuh nyang seuôt. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nuru Muhammad sallallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama-sama. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah, nuru Muhammad sallallah. Hana su hék geutu. La ilaha. Gok-gok hék geutu mangat inoe demi ban. La ilaha illallah hasbi bi jallallah ma fi qalbi. Allah. Nuru Muhammad sallallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lhèe göt teuk, laén lom. Allah peupirang hujeuen barang sijeuem siteungoh. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Min, irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin, irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Yang terhormat kepada gurée geutanyoe bersama beserta keluarga, pimpinan Balai Pengajian Nurul Iman. Semoga Allah beri sehat sabe, beuék geuintat aneuk geutanyoe sebagai generasi yang hebat buat masa akan datang. Kemudian kepada Teungku Imum, Bapak Geuchik, Ketua Tuha Peuet, teristimewa kepada Ketua Pemuda dan kepada seluruh pemuda. Ureuëng droeneuh merupakan tongkat estafet buat masa akan datang. Maju mundurnya agama adalah di tangan kalian. Pemuda yang hebat, yang selalu hadir di barisan terdepan dan garda terdepan untuk mengawal agama dan bangsa buat masa akan datang. Uroe nyoe neupatéh bék umi dan ayah sekalian. Leubeh hayeue dakwah gob ketimbang dakwah geutanyoe. Pakon? Neungieng malam nyoe final Piala Dunia. Malam nyoe Perancis ngon Argentina. Meutaroh-taroh soe meunang gurée? Ilong teutap meunang Perancis. Walaupun andalan droeneuh Messi. Maroko angkat kaki. Ha, umi dan ayah sekalian, yang terjadi uroe nyoe, nyoe keuh nyoe geutanyoe dampak surutnya saling membantu, saling menyambung tali silaturahmi antara sesama. Malam nyoe, malam tapeurayeuk uroe keulahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe nyang taharapkan na padum-padum droe pemuda yang peduli terhadap agama Allah. Mudah-mudahan pemuda-pemuda tersebut bisa menjadi pemimpin di masa akan datang, bisa mengantarkan gampông Bunyot nyoe sebagai percontohan di nanggroe Aceh yang geutanyoe cintai. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang teristimewa, ujeuen rot aju droe ku. Droeneuh na ujeuen? Hana, ilong na sineuk-neuk. Umi dan ayah sekalian, teristimewa kepada seluruh santriwan dan santriwati. Mereka adalah merupakan anak-anak nyang geutanyoe persiapkan buat masa akan datang. Uroe nyoe jeuet aneuk manyak, saboh saah singoh calon ibu geuchik. Na nyang jeuet keu calon ummi, na nyang jeuet keu calon peurumoh bupati, na nyang jeuet keu calon peurumoh keupala lorong. Ka. Kemudian, teristimewa juga kepada seluruh para tamu undangan. Nyoe pat na saboh tumpok, pat na saboh tumpok, pat na saboh tumpok, pat na saboh tumpok, peuet boh tumpok nyang ka meutumpok. Jadi, harapan ulôn tuan malam nyoe bék ilée neuwoe sigohlom acara seuleusai. Neutem, Umi? Halo, Umi? Oh, hék tapeugah haba. Bék ilée neuwoe sigohlom acara seuleusai, neutem? Gét peudato awai ureuëng peudato treun keutimbang ureuëng deungoe. Hana gét peudato awai ureuëng deungoe woe keutimbang ureuëng peudato treun. Malam nyoe kunci jih meuawai-awai treun. Meuawai-awai treun gurée. Meunyoe awai lôn treun, beurati gét peudato lôn. Meunyoe hana gét peudato lôn, awai droeneuh woe. Meunyoe droeneuh neuwoe, beubeucong lôn ilôn kutreun. Miseue teungku hana rinyuet, rot nan kugrôp. Nyang pokoknya lôn gét peudato awai lôn treun, awak gurée. Bék pancéng-pancéng suasana. Na nyoe. Bék woe ilée malam nyoe, ulôn tuan lôn jak dari Bayu keunoe untuk jak bersilaturahmi dengan droeneuh. Ketika aku ditinggal sendiri, kan sedihnya hatiku. Terima kasih. Malam nyoe lôn nak tanyong lom bak droeneuh. Lé gurée bunoe na geuposting ata nyoe, dari jih pat sampai troh keunoe, aku disambut bak linto baru. Luar biasa malam nyoe. Neungieng hai. Barokon bungong nyoe di tepi jalan. Malam nyoe eungkot-eungkot ka na, pajan ka na kulam inoe? Pajan ka na kulam? Jawabannya, dan pajan ka na mimbar nyoe? Peureulée tanyong keusoe mimbar nyoe. Halo? Mimbar nyoe keusoe mi? Keu lôn. Ketika ulôn tuan hana hadir, sempurnakah mimbar nyang teudong teuglong mupaténg hinoe malam nyoe, Teungku? Han sempurna. Kenapa? Tidak hadirnya saya. Tapi sayang, malam nyoe ulôn tuan, hah? Teuingat ulôn tuan malam nyoe di ateueh peuntas peulaminan peurkawinan. Tapi sayang, tidak ada pendamping di samping saya. Tapi tidak jadi masalah, putriku, apa namanya, ratuku kutinggal di Bayu, tapi banyak ratu-ratu yang bersamaku malam ini. Sambutlah kedatanganku bersama-sama, nanti kita pulang bersama-sama, hanjeuet woe saboh rumoh, tapi woe bak rumoh lakoe droe masing-masing. Na deungoe? Ya, umi dan ayah sekalian. Maka ulôn tuan malam nyoe, walaupun kon di ateueh mimbar peulaminan peurkawinan, bah kheueh ulang tahun ulôn tuan peurkawinan buat yang ke-18 tahun, dan kita patut memberikan apresiasi kepada para pemuda yang telah menghias acara yang lagée nyoe rupa. Mana tepuk tangannya? Mana semangatnya buat anak muda? Ah, gimana semangat buat deglak tu? Kehadiran geutanyoe pada malam yang berbahagia nyoe karena cinta dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hana geupandang hamba karena rupa, pangkat dan jabatan. Tetapi yang termulia di sisi Allah hanya mereka-mereka yang beriman dan bertakwa. Hanya mereka yang memiliki hati yang bagus, hati yang bersih, dan iman yang bersih, itulah mereka-mereka yang menuju ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rupa nyan kon lumboi that, tetapi iman dan hati yang bersih itu nomor satu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umi dan ayah sekalian, nyang peureulée lôn nak tanyong bak ureuëng droeneuh. Geutanyoe nyoe kan, bandum-bandum umpung ék. Nyoe umpung ék bukon? Raga ék. Meunyoe nyang lagak, raga ék lagak. Meunyoe nyang hana tari, raga ék hana tari. Neungieng lam kaedah hadih majah ureuëng awai. Taék u glé takoh kayée ék. Ukeue keu ciprek cabeueng keu barang. Meurunoe pih han seumbahyang pih bék, peulikak raga ék sampoe án tuha. Meurunoe pih han seumbahyang pih bék, peulikak raga ék sampoe tuha. Neuk, ci ngieng keunoe. Ngieng ateueh teungku ilée. Ngieng keunoe. Lôn neuk tanyong droe keu seuôt. Nyoe raga ék bukon? Tagaro bak ulée. Peue ék? Beurayeuk ka seuôt. Peue ék? Ék ulée. Tatôb laju bék balée teuh. Ka. Tapeutreun bacut keunoe. Peue ék? Ék idong. Nyoe raga ék gurée bukon? Taculok keunoe lam mata, peue ék? Ék mata. Taculok keunoe ék igoe, peue ék? Meunyoe hana tasikat igoe lhée uroe, meunyoe tagleueng puréh, teuleueng buhan. Meunyoe tapeuleueh nafah di linto, kon nafah naga. Teungoh da, plueng pansan linto ngon nafah naga. Alèh nyan tatreun lom bacut teuk keunoe lam geutiek, peue ék? Kampung ék. Tatreun keunoe bak ujong igoe, peue ék? Ék ukée. Tatreun lom keunoe, peue ék? Beurayeuk ka seuôt, peue ék? Ék pusat. Tatreun. Tatreun gurée. Bék tapiôh nyoe hana kupiôh lom. Tatreun. Tatreun bak ujong gaki, peue ék? Ék aki kan? Nyam nyan tasamliyah gurée meu'ah tapeugah. Teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Com-com ék ukée keudroe. Abéh leumak gurée. Tanyoe udeb di lingkungan ék. Hana peue pumbong droe, umpung ék, lam pruet buta. Ék. Meunyoe lewat tangieng bangke leumo, maté leumo meunoe teudong. Meukarat taneuk jak, na yo teuh. Ék na yo teuh ban lewat leumo meukarat taneuk jak, leumo ka meunoe teudong, na yo teuh neuk? Hana. Lewat tangieng teuk ureuëng teudong meunoe, na yo keuh? Beureutoh tabloe. Pakon? Kareuna geutanyoe nyoe memang umpung ék, bék mumbong. Alèh nyan ureuëng umbong geupeugah, ureuëng umbong, nyoe lôn peugah hai lé. Ureuëng umbong tari, tapi brok akai. Tari-tari, tapi akai brok maté. Lewat. Masya Allah. Akai geugot. Tapi ruman brok hana tari. Masya Allah nyang harus taucapkan. Lewat sidroe teuk. Ruman geuh tari, akai hana got. Apa yang pantas kita ucapkan? Subhanallah, maha suci Allah. Akai hana meu'oh saoh, ruman igot. Lewat sidroe teuk, akai got, ruman-ruman igot. Lewat sidroe teuk, muka runyoh ngon buku aneuk TK got runyoh muka jih. Alèh nyan akai-akai hana got. Apa yang pantas kita ucapkan, Teungku? Nan teuboh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pakon? Udeb ka maté. Meunyoe maté, cit ka hana lé. Abu di Blang Blahdeh ka geuwoe bak Allah. Kemudian Abuya Muhammad Wali Al-Khalidi ka geuwoe bak Allah. Kemudian Malikus Saleh ka geuwoe bak Allah. Walaupun ureuëng nyoe terbaring, terbaring terbujur kaku di alam barzah, tapi nama beliau masih bersinar di donya nyoe. Kenapa? Karena mereka memiliki akhlak yang baik dan akhlak tersebut uroe nyoe bersama geutanyoe. Pertanyaan, Nabi Muhammad na brat jiôh ngon geutanyoe? Jiôh Nabi Muhammad leubeh kureueng 15 abad, tapi Nabi masih bersama kita, walaupun Nabi hana lé bersama geutanyoe, seolah-olah Nabi masih bersama kita. Kenapa? Karena beliau memiliki akhlak yang baik. Maka geutanyoe umi dan ayah sekalian, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Halo. Geutanyoe geuciptakan lé Allah pada sebagus-bagus bentuk. Tari tanyoe. Tari tanyoe. Geuciptakan lé Allah geutanyoe pada seindah-indah bentuk. Maka nyang geuyue bak geutanyoe lé Allah, syukuri akan nikmat yang Allah berikan kepada geutanyoe. "La in syakartum la azidannakum." Seandainya kau bisa mensyukuri akan nikmat Allah, Allah tamah kepada geutanyoe. "Wa la in kafartum," dan seandainya engkau kufur akan nikmat Allah, tunggu akan azab yang bersangatan pedih. Halo, Umi, Ayah, aneuk muda lôn bandum. Tanyoe tamong syurga peue ngon kasih sayang Allah ataupun ngon ibadah nyang geutanyoe peubuet? Halo? Lôn neuk tanyong sigoe teuk bak droeneuh neuseuôt. Tanyoe tatamong lam syurga peue ngon kasih sayang Allah, peue ngon ibadah? Ngon kasih sayang Allah. Bak siuroe watée Nabi geumi'reuj, geungieng bak saboh gunong sidroe hamba Allah nyang meuninggai dalam keuadaan sujud. Bak watée ceurita nyan dalam hadis Nabi Muhammad dalam riwayat, sesungguhnya Jibril watée geuék u langét, geutanyong lé Nabi Muhammad, "Peue ta beuntuk sujud di ateueh saboh gunong?" "Wahai Muhammad, sidroe hamba Allah pada masa Bani Israel, nyang hamba Allah nyoe jiibadah 500 thon di ateueh saboh bukét, di ateueh saboh gunong. Gunong nyan bak teungoh laôt. Keumudian Allah peuteubiet ié di dalam punggong laôt, ié nyang tabeue, aléh nyan boh geulima geupeuteubiet beungoh dan geupeumasak watée seupôt. Nyan makanan. Hamba Allah nyoe diibadah 500 thon. Keumudian ilakée bak Allah, 'Ya Rabbi, neupeumaté lôn dalam keuadaan sujud sebagai bukti lôn ibadah keu Droeneuh.' Allah geuteurimong mi. Ketika Allah geuteurimong dalam keuadaan beuntuk sujud, watée Nabi Muhammad geumi'reuj geungieng, sidroe hamba Allah hana brok di ateueh saboh gunong meuninggai dalam keuadaan beuntuk sujud. Singkat ceurita, bak watée uroe kiamat singoh geukheun lé Allah bak malaikat Malik Ridwan, 'Wahai Malik Ridwan, masukkan hambaku ke dalam syurgaku dengan kasih sayangku.' Geutanyong lé hamba nyan, 'Ya Rabbi, ngon peue neupeutamong lôn lam syurga?' Geuseuôt lé Allah ngon kasih sayang, 'Lôn han lôn tamong, ya Allah, lam syurga Droeneuh ngon kasih sayang, tapi lôn tamong lam syurga Droeneuh ngon ibadah nyang lôn peubuet 50 thon, 500 thon.' Oh jeuet, hana masalah. Geukheun lé Allah bak malaikat, 'Cok timbangan siat. Cok timbangan siat, peuduek ibadah 500 thon nyang ka jipeubuet lé hamba Lôn, nyang ka jiibadah lé hamba Lôn lam saboh timbangan. Aléh nyan cok sineuk aneuëk mata, peuduek dalam saboh timbangan nyang laén.' Teungku, watée geupeuduek ibadah sidroe hamba Allah, nyoe meunoe singét. Meunoe singét. Geucok aneuëk mata sineuk lé Allah, nikmat mata geucok lé Allah geupeuduek rot noe, meujungkat. Meujungkat. Geukheun lé Allah bak malaikat, "Seret hambaku ke neraka." Teuduek sidroe ahli ibadah 5000 thon. Oh, 500 thon. "Ya Allah, 500 thon lôn ibadat di ateueh saboh gunong, teutapi han jeuet lôn tamong lam syurga ngon ibadah nyoe. Tapi deungon nikmat mata nyang ka neubi keu lôn sineuk, han seb ngon ibadah 500 thon." Geucok geutamong lam neuraka. Geumohon lom, "Ya Rabbi, bék neupeutamong lôn dalam neuraka, ya Rabbi, tapi neupeutamong lôn lam syurga deungon kasih sayang." Nyang peureulée tatanyong, teungku-teungku sekalian, sineuk aneuëk mata 500 thon payah taibadah. Dua neuk aneuëk mata padum reutôh thon? 1000 thon. Bulée-bulée nyang timoh bak tuboh geutanyoe padum ribée thon akan taibadah. Maka uroe nyoe tameuudeb lé geutanyoe deungon kasih sayang Allah. Nyang peureulée lôn nak tanyong lom, HP Pro Max 11, Pro Max iPhone 12, padum yum saboh? 12 juta ka nyoe. Na nyang iPhone yum 24 juta, Teungku. Miseue malam nyoe lôn jok, na péng lôn malam nyoe lôn jok Pro Max nyan keu droeneuh nyang 12 juta, neutueng puan? Na mahai? Mahai. Lôn tamah lom pulsa 5 juta teuk, neutueng puan? Tapi syarat beukaklo. Neutem? Han. Soe mahai nikmat mendengar dengan HP nyang 24 juta? Soe mahai neuk? Sama hai nikmat mendengar ngon nikmat HP nyang 24 juta. Tatueng HP 24 juta nyan na fungsi kareuna na punyueng, ka nyoe. Na punyueng. Meunyoe takeudi klo teuh Teungku, HP cukôp lagak. Tacok HP, "Halo, halo, pat Teungku?" "Hah, hah, pat, pat, pat Teungku?" Han deuh tadeungoe, rupanya kon HP nyang mahai. Nyang mahai peue ta? Nyang mahai nikmat mendengar nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Alèh nyan geupeuduek punyueng lé Allah seuntanteuet, rot noe saboh, rot noe saboh. Seandai jih punyueng geupeuduek bak punggong saboh. "Halo, halo, pat keuh? Pat Teungku, nyoe pat, nyoe pat, nyoe pat keuh." Payah teucilok HP lam punggong udeh. Pakon mahai nikmat Allah? Pakon hana yum HP nyang 12 juta? Kareuna geutanyoe ka klo. Ka. Uroe tangieng sidroe ureueng inong ipakèk behel. Behel ipakèk. Ipakèk behel bak igoe, iyum behel nyan 20 juta. Saboh tiket umrah. Soe mahai behel ngon igoe? Meunyoe hana igoe, pat sawak, bak pageue kan? Ka nyoe Teungku. Meunyoe hana igoe, behel-behel nyan iplueng lam pageue. Nyang peureulèe lôn tanyong, soe mahai igoe ngon behel? Mahai igoe. Alèh nyan nikmat penglihatan. Nikmat mata nyang geubri lé Allah keupada geutanyoe. Nyoe HP kamera cukup nyaring iPhone. Na iPhone 500 boh ijok geutanyoe, tatueng peue han? Mahai? Mahai. Watèe taneuk keker, payah tangieng, kiban keadaan angén jipot, kiban keadaan trang lagèe amphon kamera keunoe, payah pakèk lampu, nyan mahai yum. Tapi membuat mahai, mata geutanyoe leubeh mahai lom, hana payah keker-keker, hana payah kek-kek meunan. Ban tangieng taturi nyan peurumoh geutanyoe. Meunyoe payah keker peuulak, peuulak lé, paih malam minggu ban tangieng lé geutanyoe, peue peurumoh lôn peue kon nyan. Hana tateupeue ban tapet, ka palok, padahai ka tetangga roh, bak taturi tetangga ngon taturi peurumoh teuh kareuna mata geubri lé Allah. Kiban tasyukuri nikmat Allah dengan memperbanyakkan zikir dan dengan selalu menyebut akan nama Allah Subhanahu wa Taala. Nyang peureulèe lôn tanyong, tamong lam syeuruga dengan kasih sayang Allah, dengan kasih sayang Allah, umi dan ayah sekalian. Maka, bak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe tapeurayeuk uroe keulahiran Nabi Muhammad, hinoe geupeugah na peuet boh nilai ibadah Teungku tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Peuet boh nilai ibadah, nyan tapluek ilèe biôk. Toh peuet boh nilai ibadah Teungku? Nyang peurtama, nilai ibadah nyang teukandong dalam tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad deungon memperbanyakkan seulawat. Lôn nak tanyong bak droeneuh Teungku, bunoe na dikeh? Na kan? Padum boh ulèe dikeh bunoe? Saboh ulèe dikeh kan? Ka. Watèe baca lé aneuk geutanyoe, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika." Na pahala Teungku? Sigoe takheun padum goe geubalah lé Allah? 10. 10 goe. "Ya Nabi," ikheun blah deh. "Salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika." Na pahala, tapi baca beubeutôi. Jameun gurèe beuh, jameun. Salah, maka hana pahala. Alhamdulillah, dolel lahimon. Cil khalqa min, qamin adamin. Tsumma shalah, Salatun alal Allah mukhtar fil, fil qidamin. Alhamdulillah. Nyan hana pahala gurée. Idolel keunan. Sil khalqa min, peubuet mén ureueng inong keunan. Nyan hana pahala. Watée lôn beuet dayah Lhok Nibong kan. Watée mantong na Abu. Lôn sibagai syekh dikir. Ramé-ramé kamoe. Kon mulang ilée, meukheun teuk alhamdulillah. Dolel, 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 dolel. Hanjeuet kheun lagée nyan. Baca. Kiban cit. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adamin. Tsumma salatun alal mukhtari fil qidami. Nyan baru beutôi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Geuhue Nabi dari Arab sampai trok keunoe. Salah gurée. Lagée ureueng meuratéb kan? Ratéb. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, apa enggak? La ilaha illallah, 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 la. Ka jeuet keu dangdut gurée. Nyan watée jeuet keu dangdut lagée nyan desya. Ladôm na nyang meuratéb hinoe teuduek keudeh meutuboh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Teugurée. Kana ratéb meunan. Jeuet teungku, hana peugah jeuet. Beugöt, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Göt. Datang deungoe, pandangi kam tumpong tadi. Beudah lé. Jih kan gurée, walaupun tapajoh makanan dua neuk jeuet keu makanan tu. Biôk tapajoh geuet 10 goe mantong. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Göt. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Salah gurée. Bismillahirrahmanirrahim. Göt, meunyoe na tameurunoe, hanjeuet meuulang-ulang ara. Bismillahirrahmanirrahim. Baik lé. Huruf bismillah padum boh? Lagée nyan dan beureudoe. Hana iéleumé dibacut. Padum boh huruf bismillah? 19 boh. Ra dua boh. Meunyoe meutakrirkan ra, bismillahirrahmanirrahim. 6 tambah 19 padum? 25. Ka 25, ka beutôi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alham keupeue aleuh inan? Alhamdulillahi rabbil, bék hirab, hirab, ra teubai. Hi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Beumonyong babah teuh. Maliki yaumiddin. Beutôi. Göt. Ghairil peue ghairil? Ghen ipoya teubaréh. Ghai. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Meunan bék. Waladdallin. Adalah gurée. Bak lam nyan tasydid, tapi hanjeuet peutreb. Waladdallin. Cit tanyong bak gurée tajwid. Ka göt. Lagée ureuëng kheun ya Nabi keunan. Ya Nabi, salamun alaik, ya Rasul, salamun alaik, ya Nabi, salamun alaik, ya Rasul, salamun alaik, ya Nabi, salamun alaik, ya Rasul. Di aneuk manyak lam nikua ma kan, ilakée treun, mak ilôn keuneuk treun. Ha keuneuk jak. Kuak seutôt Nabi, kuak ngieng Nabi. Hana Nabi ka geuwoe bak Allah treb ka. Ya bang nyang geukheun nyan Nabi keuneuk ngieng. Nyan Nabi kon ya Nabi. Nyan Nabi salamun alaik, nyan Rasul salamun alaik, nyan Nabi. Kon nyan Nabi, ya Nabi lagée tapeurunoe ureuëng klo kana. Inna salati wa nusuki. Ulang wa. Inna salati wa suzuki wa Yamaha. Beuna ileumé. Maka hikmah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad dengan memperbanyakkan, ka lheueh bunoe. Alèh nyan hikmah nyang keudua buta Teungku, malam nyoe tapeugét acara kajian dan tausiah memperingati uroe kelahiran Nabi Muhammad. Na pahala. Peue si peugah keu Wahabi na pahala? Peunyakét iri lam tuboh. Maka, malam nyoe tadeungoe kajian tausiah hana treb barang sijeuem. Meunyoe ék neudeungoe, lôn tamah siteungoh jeuem teuk. Meunyoe bék hana ék neudeungoe, siteungoh jeuem kutreun kuak woe. Tapi bék neuwoe-woe, mangat ukeue ceurita nyoe. Ijih phon peumanasan gurée. Siat teuk barô tatamong lam TPS beuh. Nyoe teungoh peumanasan biasa mantong. Aneuk miet pih gohlom gét teungeut. Teungeut awak nyoe barô tapeupah beugét pah teuk. Beutimang keudeh lam gawang. Aluh dah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Halo. Aneuk. Na tom meurumpok geutanyoe ngon Nabi? Hana. Na cinta geutanyoe keu Nabi? Nabi sayang keu geutanyoe sampai geubantu geutanyoe uroe kiamat. Tanyoe cinta kepada Nabi dengan memperbanyakkan selawat. Lôn nak peugah, ulée zikir biôk bak ureuëng droeneuh. Ulée zikir, utak zikir baca Quran. Ulée zikir peuet boh. Toh. Bak watée Nabi Allah Ibrahim inak teut lé Raja Namrud. Watée inak teut lé Raja Namrud, apui ubé raya. Geungieng lé Nabi Allah Ibrahim apui meutamah raya. Ingieng lé Raja Namrud apui meutamah raya laju unggôk. Watée raya apui nyan, geungieng teuk Nabi Allah Ibrahim bak binéh apui nyan cicak putéh mandum. Cicak putéh bandum geungieng meuriti. Iyup apui beuraya lom. Foh, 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 iyup apui. Nyang iyup apui beuraya cicak putéh. Maka meunyoe lam nan gampông meunyoe na cicak putéh meudua boh nyan hék gurée. Ubena suntik ureuëng lé cicak nyan. Sunat poh cicak malam Jumat. Meunyoe tapoh cicak malam Jumat, nyan meurumpok pahala teuh. Miseue teungku ka itam cicak nyan, treb-treb ka itam keudroe cicak putéh nyan. Maka meunyoe lam gampông meunyoe na akai lam cicak putéh, nyan poh. Poh peue teungku, poh karakter, bék poh maté desya neuh. Ha. Jadi bak watée lheueh nyan, Nabi Allah Ibrahim inak tiek lam apui raya nyan. Hana meuoh cara tiek. Watée hana meuoh cara tiek, geutanyong, "Pakon hana tiek-tiek lôn?" Ikheun bak Raja Namrud. Nabi Allah Ibrahim, "Hana kutu'oh tiek." Geujaklah Nabi Ibrahim bak Azar bak ayah geuh. "Ayah, pakon hana tiek-tiek lôn?" "Hana kutu'oh tiek." Geubri akai Nabi Ibrahim. "Neupakék pusu, bék malée ayah geuh. Neupakék pusu. Alèh nyan lôn neupeugah keu aneuk pusu." Geutarek di aneuk pusu nyan Nabi Ibrahim lam pue keudeh lam apui. Sigohlom ceurita nyan geukheun lé malaikat peuet droe. "Soe nyang bantu gata Ibrahim uroe nyoe?" "Peue lôn peutreun ujeuen," geukheun malaikat Jibril, Izrail, "lôn peutreun ujeuen uroe nyoe ngat padam apui nyang dipeudeb lé Raja Namrud." Peue geuseuôt Nabi Allah Ibrahim, "Hasbunallah wa ni'mal, cukuplah Allah, ni'mal maula wa ni'man nasir, dan Allah Maha Peunolong ulôn tuan." Maka lé geutanyoe dalam zikir Al-Haddad, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Ka. Nyang keudua toh, zikir Nabi Allah Nuh, Yunus nyang na dalam pruet eungkôt, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Dah lom teungku, doa Nabi Allah Adam, "Rabbana zalamna." Pulang. "Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan doa nyan geubaca keudroe geuh bandum nabi hinoe lam donya, hana geubaca keu umat. Saboh teuk doa nyang jeuet keu pangulée doa, pangulée zikir deungon memperbanyakkan, maka seulaweuet nyang tabaca lé geutanyoe sibagai syafaah singoh uroe kiamat nyang geubantu lé Rasulullah. Seulaweuet nyoe geukhususkan keupada geutanyoe untuk meurumpok syafaah di uroe kiamat, teungku-teungku sekalian. Adék, aneuk, meunyoe cinta timoh dari mata, itu cinta tidak akan abadi. Kalau cinta tumbuh dari hati, itu akan bertahan sampai jadi nenek-nenek. Toh contoh, teungku, cinta timoh dari mata? Meunyoe cinta timoh dari mata, teungku, meunyoe gohlom na aneuk, semua terasa indah. Ikheun di linto, ikheun lé dara barô, "Bang, peue dek, ilong hawa ku mi guréng." Poh 3 malam hawa mi guréng, rumoh Aceh, teungku. Rumoh Aceh 12 aneuk neurinyueng, Honda Vario kali peuék. Kareuna hawa dara barô, hawa mi guréng. Ipeutreun poh 3 malam nyan Honda, bak rinyueng keulimong, bak aneuk rinyueng keulimong, sigoe ngon jih meutumpok ngon Honda u yup. Itanyong, "Bang, peue jeuet droeneuh ateueh, peue jeuet droeneuh yup Honda uroe nyoe, peue beureukan droeneuh ateueh Honda?" "Demi cintaku kepadamu, Dik." Ijak mita mi guréng troh Bireuen keudeh. Jipuwoe mi guréng keunoe bunyot, pakon? Kareuna cinta lam ujeuen raya. Kana malam singoh ikheun lom, "Dek, peue dek?" "Bang, ilong bang teuingat ku keu droeneuh. Hai nampak ku sajan ku." Iduek bak seumiké, hai teupeu peugah malam keudua. "Bang, sakét ék ku." Ka sakét ék peugah linto. "Sakét ék ku, Bang." "Hana peue, adék éh aju." "Kiban ku éh, Bang, ék ku sakét." "Ka éh aju." "Hana kutoh éh, han teungok ku, Bang." "Hana peue, adék éh laju." "Man ék lôn kiban cara, Bang?" "Hana peue, ék adék jeuet abang toh." Nyoe bukon? Kon, pakon? Kareuna lumpah that cinta, ék-ék jeuet tatoh. Alèh nyan ka na aneuk saboh, "Bang, jak peungon lôn, Bang. Kujak u mon siat." Idong bak meunan bak pintoe ipeungon. Ka na aneuk lhèe boh, "Bang, jak peungon lôn, grah ku." "Ka treun ju keudeh." "Hayo ku burông." "Ka jak treun ju keudeh." "Yo ku burông, Bang." "Peugah-peugah, yo ku burông." "Burông ngon kah saban hi dua, ka jak keudeh." Nyang ka jeuet keu burông gurèe. Nyang keujeuet meunyoe cinta dari mata hana trép beurtahan. Tapi meunyoe cinta teuka dari até, sampai nenek-nenek akan bertahan. Contoh, ilustrasi beuh. Nek, peurumoh umu ka, oh, peurumoh 100 kilo. Linto 70 kilo, soe brat geuhon? Brat geuhon dara barô kan? 100 kilo, umu padum? 60 thôn sapo ka. Lé linto 70 thôn ka. Na modal itangen agam lagèe saboh. Itangen agam nyang hana lé untuk bai likot gurèe. Hana lé untuk bai likot. Geujak u Bireuen dua geuh. Geuwéng di itangen. Keubeutulan itangen nyan uroe nyoe hai beudôh, hai plueng. Geuék cot nyan, peue cot nyan kheun. Geuwéng, geuék, geuikheun ranté, putôh uroe nyoe dua teupuhan. Awak wéng 40 kilo. Awak duek 100 kilo. Awak wéng 70 ka umu, awak duek 60. Geubeudôh geuwéng teubiet reuôh bak meunoe até geutiek maté lé sidom keunong. Geuwéng, geuwéng troh u pucak geudong teuk. Thép brat hék keunoe hana kuteukon. Bang, sakét punggong ku. Pakon meugaréh bak punggong? Boh punggong ban saboh lam ban, Bang. Ban saboh boh punggong lam ban geujaga peurasaan demi cintaku kepadamu. Maka orang yang sedang dimabuk cinta, semuanya terasa indah. "Man ahabba syai'an fa aktsaru dzikruh," barang siapa mencintai sesuatu, pasti dia selalu menyebut-nyebutnya. Cinta kepada Nabi dengan memperbanyakkan zikir. Hai. Jinoe kupeugah nyan biu, lagu aneuk miet kunak kheun dua krek, ka bunoe ka iduek. Hai. Na peureulée bahagia donya akhirat? Nyang peurtama, neuistighfar siuroe simalam 100 goe. Kiban istighfar, Teungku? Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, 100 goe ka jeuet. Siuroe simalam. Aleuh Maghrib 35 goe, aleuh Isya 35 goe, aleuh Suboh 35 goe. Aleuh nyan nyang keudua peue lom, Teungku, berselawat 100 kali. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, 100 goe. Aleuh nyan nyang keulhée peue, Teungku, baca hadis Nabi. Bloe kitab Matan Arba'in mantong. Hadis Matan Arba'in 40 boh hadis, baca hadis Nabi. Nyang keulimong, nyang keupeuet peue, Teungku, bahagia donya akhirat, nyan kheueh cara jih lé geutanyoe membaca Al-Quran sehari semalam 100 ayat. Na nyang saboh riwayat 200 boh ayat. Han ék, Teungku, 100 boh ayat, 11 mieng. Biet na ék 11 mieng, Qul huwallahu ahad lom sigoe, lam siuroe beuna sigoe. Nyan tanda-tanda bahagia. Malam nyoe le faedah ileumé lôn bi keu droeneuh. Walaupun takhém tameukra-kra, teutapi ileumé lôn bi keu droeneuh nyan tanda-tanda bahagia. Barang siapa mencintai sesuatu, pasti dia selalu menyebut-nyebutnya. Halo, Dek Nur Hayati. Bak siuroe Dek Nur Hayati malam lam kama jih. Mak i blaih nan ureuëng teungoh mabök cinta, Teungku. Lé su. Geudeungoe lé ayah ngon mak, peue su, sang su burông. Geuteubiet geujak jingok icong bak asan, hana burông. Geuseulingong bak bintéh, rupanya meuheuek i Nur Hayati. Lé teungoh malam, poh 3 malam. Jadi singoh beungoh geubeudôh teuk, ibeudôh ma, ibeudôh jih, "Mak, ho nak jak?" "Nak jak u Bireuen lôn." "Peubuet?" "Wak bloe eungkôt." U Bireuen jak bloe eungkôt. "Man mak, droeneuh meunyoe neujak u Bireuen neuba HP lôn." Geucok HP lé mak meugeubuka teuk. Geubuka HP. Watée geubuka HP meutuléh nan teupeu bak WhatsApp. WhatsApp, WhatsApp. WhatsApp. Meutuléh bak WA nyan MU, mu. M saboh, U 20 boh. C saboh, H saboh. Muphom geutanyoe kan? Ima geudong tamat siré MU, mu, mu. Beurajih deuh jak sikula I N I ni, ini boh ngon U bu deuh I di, seulama jih jak sikula akbit MU, mu, mu. Ujong-ujong ima nyiuh, nyiuh. Tiap malam, "Abang lagi di mana?" "Ya, di bak sawét, Dek." "Lagi ngapain?" "Lagi poh sawét, Dek." "Abang cinta nggak sama Dek?" "Ya, cinta dong." "Buktikan sebesar apa cinta Dek buat Abang." "Bang, kita jauh. Adek punya HP nggak?" "Ya, punya dong." Cipika-cipiki tu dong ah. Syah-syuh, syah-syuh tiep malam. Orang yang sedang dimabuk, ikheun lé ureuëng kheun, meunyoe galak pasti jeuet. Ka tem deungoe neuk? Bah ka neuk miet lôn kujok sikrek. Bék keudroe mandum. Meunyoe ka cinta timoh lam dada, pomangon ayah hana pat peugah haba, tayue jak ukeue, ijak u likot, tayue tagun bu, itagun eungkot, tup tap, tup tap, tup tup. Sujantong meudub-dub, tup tap, tup tap, tup tup. Sujantong meudub-dub. Ata droe ka teubiet nyoe. Ka jak deungoe. Lanjut neuk, lanjut, lanjut, lanjut. Pakon galak keu kan? Uroe han teunang, malam han teungeut, teubayang-bayang wajah Arjuna, tayue jak u blang, ijak u lancôk, jijak meurumpok ngon si Mat Daud, tup tap, tup tap, tup tup. Sujantong meudub-dub, tup tap, tup tap, tup tup. Sujantong meudub-dub. Sama-sama mau nggak? Meunyoe galak pasti jeuet, deungieng gurée. Nyoe lagu nyoe na faedah bak ujong, na hikmah. Bék neupike pura-pura, deungoe babeh beutôi lôn. Jak meulagu teungku ateueh mimbar. Lagu na faedah. Suatu malam aku pergi dari Jakarta. Ka sôk laju meunan ulèe. Bèk kahing. Untuk menengok sana ku kendarain. Ka, tates laén gurèe. Kadang jeuet di. Boh até gadôh. Hék ka lôn seutôt. Tates laén lom, kadang han jeuet di. Idék na. Malèe, kuplôh nyoe lé beuh. Kaméng na. Buka, tates laén lom. Mungkinkah diri ini yang memutih? Jeuet kan? Ha, tates laén lom ni. Nyang han jeuet kutuak bak ulèe tiga nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Beuraya, beuraya. Aku dengar ima aku. Ulang, ulang. Qul huwallahu ahad. Lanjut. Cit kheun doa meunoe junub lah nan. Allahu akbaru kabira. Kaseb. Inna a'tainakal kautsar. Lôn tanyong dikirek, soe peurunoe? Beuraya ngon geudeungoe ima ngon yah, soe peurunoe? Idék na. Soe bloe kaset? Yah hai peugah. Soe bloe kaset? Bèk ka peugah teungku meuramah. Meuramah kaset. Ayah bloe. Nyang peurunoe Quran soe? Nyang peulop geutanyoe lam syeuruga lom soe? Gurèe. Nyang peuteubiet geutanyoe lam syeuruga soe? Ayah ngon ma. Dasar geutanyoe pat teungku? Lam syeuruga. Ya, neungieng nyoe hikmah jih lôn teucok. Dasar geutanyoe dalam syeuruga Allah bandum-bandum. Watèe Nabi Allah Adam geupajoh boh khuldi. Halo, ngieng keunoe. Watèe Nabi Allah Adam geupajoh boh khuldi, geukheun lé Allah, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Lôn neuk tanyong bak droeneuh biôk. Dasar anggota uduk peuet boh nyoe pat? Toh-toh anggota uduk neuk? Toh-toh? Muka, jaroe, ulèe, gaki. Peuet ditôb, peuet dibasah, dua ditôb, soe nyang hana teupuek lagèe bui. Ka nyoe? Pakon geupeugöt jaroe nyoe sibagai anggota uduk? Pakon han geupeugöt punggong anggota uduk? Punggong sabe meulipiek ngon èk, keue sabe meulipiek ngon iek. Pakon han geupeugöt keu anggota uduk? Seudangkan ulèe nyoe na meunajih neuk, na meuligan èk bak ulèe. Keumudian bak muka na meuligan èk. Pat dasar anggota uduk nyan? Halo, hana neudeungoe bak gurèe laén, neudeungoe bak lôn. Buka kitab Furu' Masail. Dasar anggota uduk teungku, watèe Nabi Allah Adam geujak cok boh khuldi, itu peundapat para ulama. Watèe geujak, geujak cok boh khuldi ngon peue? Ngon peue? Ngon gaki. Watèe geucok ngon peue? Ngon jaroe. Watèe geungieng boh khuldi nyoe ngon peue? Ngon mata, ka nyoe? Watée geungieng ngon mata, mata nyan pat iduek? Bak wajah. Keumudian watée geupeulewat jaroe, rot toh lewat, rot ulée. Peuet boh anggota wudhu nyoe merupakan sesuatu yang pernah bersalah di dalam syurga. Woe dalam syurga kembali dengan ibadah kepada Allah, rukuk dan sujud, Teungku. Cara bloe kasih sayang Allah ngon seumbahyang limong watée. Wudhu beubeutôi. Peuet boh anggota nyoe kon meulipiek ék. Seandai jih punggong nyoe, teumpat ék nyoe geupeugah keu anggota wudhu, nyan han ék tapike nyan. Watée taneuk meuwudhu limong watée tarah lé punggong teuh. Tapi hana geupeugah lé Allah, beukasan nyang peurtama sekali teujadi keuluar kita dari syurga, nyoe kheueh peuet boh anggota nyoe. Ka, tawoe lom keunoe. Maka, watée geupeutôi Nabi Allah Adam boh kayée nyan, watée geupeutôi Nabi Allah Adam boh kayée nyan, geupeuteubietlah lé Allah Nabi Allah Adam keunoe u donya. Ban geupeutreun Nabi Allah Adam keunoe u donya, lahé geutanyoe hinoe di gampông Bunyot. Keumudian na di Bayu, na nyang di Banda Aceh, na nyang ureuëng Batak, na ureuëng Jawa. Berbeda suku dan bangsa, tapi dasar kita bersama-sama dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoe. Halo? Kon ka tateubiet lam syurga keunoe geupeuteubiet lé ureuëng syiek teuh. Nabi Allah Adam ka geupeutreun geutanyoe lam syurga, geubeudôh gurée-gurée geutanyoe. Geucok geutanyoe geupeutamong dalam syurga. Halo? Neuk. Rukon seumbahyang padum blaih boh? Mih? 13. Soe peuturi? Gurée. Geupantok lé teungku, peurtama niet, lhée teukeubih, peuet Fatihah. Ahli nyan pulang. Soe peurunoe? Meunoe cara dang seumayang neuk, meunoe Allahu Akbar. Kiban cara takbir geupeurunoe lé gurée. Ya meunoe. Gurée nyang peurunoe, kon meunoe Allahu Akbar, kon meunan. Kiban cit meunoe. Mata ho keudeh. Bék mata u langét teungoh seumayang. Inna sholati wa nusuki. Ya Allah, cicak nyan teungoh meucewek. Hana ngieng cicak. Geupeurunoe cara ibadah lé gurée geutanyoe. Nyang peureulée lôn nak peugah, umi dan ayah sekalian.